Puila no lamsogo ani YT channel o hingke ang norokno tini belai na kumani kokthai rok sai khana ruano norok o video no puila ni theke paithak jora kaham ke khnai tongdi hingke sung break up mani yagulo bahai ke tongkhe bwkha srangnai aborok no tui sai malainai puila no number 1 wngkha je borok no break up khayo nung a borok ni bagui tei tawan chokdi tamoni hingke bole no chajai yani bagui se no break up khayo hingke nung bini bagui wansogui tei tamo manai aboni bagui no break up khani no nung wansogya tongkhe no chanai. Point number 2 tomung no break up khaini ni bini photo nini phone tongui tongkhe delete khai khibidi delete khaya hingke tei waisa muitu phano mani manu muitu mankhe haino hai duku kosto phano mani man phiru oboni bagui no photo tongkhe delete khai khibidi. Point number 3 hamjangma jagao break up khaijakhe kwbang kok borok no yagrok ralayu tai nesarok bo khailayu sak no kosto khailayu nini duku kosto no nugui no break up khainai bo tai bo dam kajagui buino satok jangnai ani break up khaimani borokle ani bagui yagrok rao hinui aboni bagui no break up wngphano nijini sak no kosto ta khaidi tai no break up khainai ni bwskango khe hasi khushi khe muni khilagui phunukdi. Point number 4 puila break up khaijak phuru joto borok no duku kosto ongu boknani chesta khaifano bogui maya ongu wansogya hwnui tongphano wansokjagui mokolni muktui ma kalayu a jorao dukuni gan ta khnadi tamoni hinba a jorao dukuni gan khnakhe suicide engnani phano wansokjagui manu aboni bagui a jorao phani muni kothok video rok se naidi. Point number 5 bongna naibo bogui maya tai muitu khaya khebo tongi maya wngui tongkhe saichungta tongdi nini dol usta bai beraidi kok salaidi tai game rok thungdi hingkheno nungbono kisale bogui manai omo haikheno oste nungbono bogui manai angkha khayo norok o video ni bisingtwi kisale srungmung mankhana hinui omo haikeno kok entertainment tips channel bai kwrwngui tongdi bwskango norokni bagui tebo video kaham tubui tongo tai norok o video no sajake like tei subscribe tei share khaina tapukdi tinini bagui asungno hambai.